Ah, no había trapito, güey, pero... Está bien. Con este, güey. Con este la armamos. A ver, échame un cachito. Pero con este para las dos, güey. Yo la seco, güey. Sí, güey. Toma, si quieres, sécate la otra. Toma. Sí. Sí, también ya era hora que el buen Alfred se pudiera descansar sin hacer la guardia, güey. También, güey. ¿A poco la estaba haciendo mucho? Güey, nosotros dos fueron los que más nos tocó. La hicimos 3 veces la semana pasada, güey. Digo, a mí no me molesta hacer la guardia, güey. Realmente esta guardia es bien leve y no tiene bronca. Ahorita nos traemos las salchichas. 100. Yo creo que nomás trajeron un paquete. Nos los mamamos todos. Güey. Yo digo, yo la neta, para mí era lo mismo. O sea, yo no lo hice por no estar nominado, güey. Yo mañana salgo segurísimo. Pero pues era importante para mí ganarla, güey, la neta. Pero mañana todos, o sea, literalmente los 4 van a votar por mí. Ellos lo que querían, de hecho ellos querían, sí tenían ganas de que no jugaras otra vez, güey. No mames, ¿viste sus caras cuando salí con el paliacate? Sí, ya ni quiero hablar de Güey, eso. les temblaron las nalgas a todos. Yo ya la literal. Neta, la verdad es que yo ya, pues la verdad sí quiero estar más tranquilo aquí, me quiero enfocar en mi juego. Voy a hablar mucho más, o sea, ahora sí que ves que siempre hablo mucho con la gente, pues ahora literal más. Y bueno, pues contigo y con Fada, güey, porque la neta, yo ya estoy ya también, pues ya también quiero estar como que concentrado en mi juego, güey. Falta poquito, güey. Obviamente ha sido algo duro, pero falta poquito para el objetivo, o sea, mi objetivo, que es obviamente llegar a la final y ganarla. Entonces yo ya ahora sí que lo que suceda mucho aquí me voy a enfocar más bien en mi trabajo. Me voy a empezar a poner a componer una rola en esta semana. Entonces voy a estar ya como que... quiero estar, la verdad, sí en otro mood. O sea, la verdad, sinceramente. Porque creo que sí también ya como que me clavé mucho en ese rollo y dije ya. Te enviciaste. Sí, como que dije ya. O sea, también no es necesario. La verdad es que voy a tratar de llevar la convivencia, pero pues la verdad es que tú has visto que con ellos, la neta, no, tampoco es que se pueda mucho. Y bueno, pues que cada quien esté por su lado. O sea, yo no tengo bronca. Más bien así como que cada quien. Pero sí, lo que dijiste sí, güey. O sea, neta 100. Entonces, pues ya, güey. Yo la neta sí ya no me voy a meter en esos rollos. Porque la verdad, pues digo, yo sé que también voy a salir nominado. Entonces, pero es pues, tu trademark, estar hablando de todo. Pues no, güey, realmente no, güey. O sea, realmente eso me empezó a pasar ya aquí después de que veía que yo entraba a alguna invitación y todo el tiempo estaban de que le hacer esto, le hacer lo otro, le hacer... Yo dije, bueno, pues qué onda, ¿no? Qué rollo. Pero no, ahorita sí, la neta, esta semana, digo, no es por nada, pero sí quiero estar enfocado en otra cosa. O sea, yo sé que yo mañana, o sea, el pasado mañana voy a salir nominado. Obviamente me voy a enfocar, obviamente, a pues, hablar con mi gente y todo esto, ¿sabes? Entonces... Güey, yo ayer hablé con mi gente. Es que, ¿qué pedo las cámaras? ¿Para qué nos quieren aquí sentados y van a estar grabando el culo de Jacinta? Nah, pero güey, yo ayer hablé con mi gente. O sea, literal siempre hay cámaras. Literal les dije, güey, por favor voten por mí. Gracias por votar por mí hoy para poder competir. No, y el jueves vas, güey, el jueves vas. Por eso les dije, mi estrategia es esta. Quiero meterme el jueves, ya no me vuelven a subir el viernes, eso ya no les vuelve a pasar. A mí me pelan el chile, si me quieren subir el viernes, se la van a pelar. Por favor, voten por mí. Y güey, van y me votan, cabrón. Así que muchas gracias, rifados, toda la gente que votó por mí para competir, gracias de verdad. Se los dije desde ayer, era la estrategia. Obviamente Eleazar se rifó, lo dio todo. Al final del día... pues pude haber ganado y no gané porque él también se rifó en la competencia, pero pues era el plan desde un principio, lo sabías tú, lo sabía Fada. El jueves, la neta, yo voy con todo, güey, porque la neta todos. el jueves yo me voy a salvar y como vamos a estar nosotros 4, yo sí te voy a sacar, güey. A mí me da igual. Sí, igual. Es la neta. Yo, mi objetivo sí igual, es bien ya claro, sin Fabiola aquí, ahora sí que... Pues, güey, la neta, con nosotros somos los que echamos más coto, güey. Ya sin Fabiola aquí... Obviamente... Y esta semana, la neta, va a ser importante eso, está entre ustedes. Digo, porque yo, la neta, puedo ser cordial y todo, pero yo cotorreo, sí, allá no voy a echar, porque aparte ya me di cuenta que ya no quiero, ya ni quiero ni hablar, pero la neta sí juegan sucio, pero a maneras que yo no me imaginé, güey. Entonces, ya mejor, ahora sí que llevarla relax y punto, güey, punto final. O sea, digo, yo es que yo, a mi manera de ver las cosas, yo siempre la llevé relax, güey, pero bueno.
O sea, yo digo, obviamente, claro que sé que me he llevado mucho por el juego y todo, pero como todos, güey, Esta todos. madre literal. no va a aprender. ¿Pero qué le falta, güey? Pues nada, creo que le di mucho espacio abajo y el fueguito como que no está. Sí, no, esa competencia del juego, güey, o la ganas tú o la gano yo, no hay manera, güey. O sea, neta, o sea, A no menos hay- que nos pongan a girar una puta ruleta, que sería la peor pesadilla de mi vida. Bueno, lo que Y sea. quedaría como un pendejo queriéndome subir. No, esa la Güey, ganas tú o la imagínate, gano la yo, no hay pierdo, pedo. güey. No mames, quedaría como un Pues pendejo. la gano yo o la ganas tú, güey, no pasa nada. O sea, el punto es que no la gane nadie más, Se que la literal ganemos quedaría nosotros. como un pendejo. No la Sí. puedo, esa del jueves sí no la puedo perder. Sí, no, yo tampoco. O sea, yo literal voy a ir con mi mentalidad al full No la puedo para perder. ganarla y pase lo que pase. Pero la neta, o sea, que ganes tú o que gane yo, güey. Y ni siquiera es porque nos saquemos. Digo, yo realmente porque es lo que voy a hacer y te lo digo. Y si tú ganas, puede ser No, lo que güey, tú yo quieras. sin Fabiola aquí, la neta es que pues ni modo que baje a Kim o al patrón. Pues, güey. Yo la neta sí, ni en sueños. Pero ya, ahora sí que prefiero hablar otra cosa que no sea el juego ya. La neta, yo también mañana sí me quiero despertar literalmente con otro chip. Voy a hacer mis labores y me voy a ir a componer a algún lugar. Yo tengo, o sea, quiero recobrar mi buena memoria y me voy a ir ahí abajo a componer o ahí arriba o a algún lado y listo. Pero primero los caballos. Sí, no, claro, primero hacemos los caballos. Ojalá que mañana no esté nublado. Entonces, pues mañana paseamos a los caballos, los sacamos a darle una vuelta, lo que sea. Y sí, yo sí, la neta, voy a estar, digo, no es por nada, también es por mi salud, güey, o sea, mi salud mental y todo, yo también ya, como que ya estuvo. Falta Sí, una semana para llegar a la final y sí quiero llegar a la final, ni tan mínimo, por lo menos. sí, güey, dejar un poquito de lado todo ese desmadre. Sí, no, yo literal ahorita sí, o sea, desde ahorita me vas a ver que, es más, desde esta noche, yo sí ya, lo que tenía que pasar pasó y listo y bye. Yo ya, estoy... Ahora sí que como se puede decir estoy mamado de varias situaciones que ya como que digo, bueno, órale va. Mejor ya estar aquí conviviendo lo normal. Ya viste que ayer, como hoy, güey, o sea, la neta igual, güey, no sacaste tu proteína, güey. Hay que saca lo que quieras Sí, de comer y la cierto. cocinamos. No, yo tampoco. Pero la sacamos antes de dormir, Sí, güey. cierto. Va. Sacamos, no sé qué es, te antoje, carne, atún, lo que sea, y mañana lo cocinamos, güey. El Fada cocina chido, yo también la neta cocino chido. Nada más que a mí, o sea, una cosa es que a mí no me guste cocinar, pero cocino chido, güey. O sea, Pues, güey, ya estamos ya casi al final de esto. Ya les puedo decir que, güey, yo soy un puto genio en la cocina. pues, güey, vamos a cocinar. Toda la esta semana que desayunaron pan francés y chilaquiles y esas mamadas, eso vino de mis manos. Mañana vamos a desayunar pan francés, se me antoja un chingo, un pancito francés, tranquilo, en la tarde. Igual le decimos a Fada que prepare el arroz, pero igual y que se prepare, que se aviente dos. Porque la neta yo sí me quedé como con Con un ganitas huequito de de más. arroz. Entonces que él se prepare el arroz y nosotros nos preparamos los... No, pero, güey, ese güey le pone un chingo de aceite al No, arroz. pero no, al arroz esta vez no le puso, ¿sí? No, porque era el teriyaki, esa madre se hace, le echas agua y se hace. Bueno, pero ahí podemos estar con él y le decimos, si hace Fada, puro queremos arroz. cocinar así. O si no, mañana también le cocinamos porque pues él también siempre es bien rifado, güey. Mañana Sí, yo no cocinamos tengo nosotros. pedo cocinando, es lo que te digo, o sea, ya. Lo que no quería es que me agarraran de ya, güey. ¿Te acuerdas cómo hizo un pastel una vez y ya querían que todas las noches hiciera pastel y todas las noches? Yo lo que no quería es que me trajeran de Fabiola. Que ya, ahora cocínanos, también esta semana cocinas tú. Sí, la neta, sí. Yo la neta estoy contento con cocinarme a mí lo propio. Yo nunca la voy a hacer de rollo con la comida. Pues creo que hay comida suficiente para todos. Pero lo que sí es que ya, yo sí, la neta, no es por nada, pero yo quiero pasar esta semana bien relax. No quiero tener absolutamente ningún altercado, pero no por nada, sino por mí mismo. O sea, por mi persona. Porque yo ya quiero estar también relax y enfocarme en No, lo y que quiero también hacer. te la pusieron, o sea, cualquier mamadita y te sacan, literal te dijeron eso. Entonces, güey, sí, llévatela chill Sí, sí. y... Sí, literalmente, pues yo más bien ya no, o sea, yo sé perfectamente que yo con ellos no se puede convivir, o sea, ya no puedo convivir con ellos, porque la verdad no es por nada, yo ya no me quiero quejar, pero pues, güey, tú también lo has visto, güey, o sea, la neta, yo ya ni ya llevaba tiempo que ni los pelo, literal, y ellos sí hacen comentarios y hacen cosas, entonces yo ya mejor pinto mi raya y me enfoco en la final, güey, o sea, eso vine, güey. No vine a estarme discutiendo ni a que me importen los problemas de nadie aquí, o sea, yo no La vine a semana que todos se juntaron para nominarme fue preciosa porque todos se unieron por una causa y fue hermoso ver a la casa unida, la verdad. la Tú verdad. diciéndole mi niña a la Kim, la otra peinando al Fada.
Güey, son situaciones que yo viví aquí todas las semanas, güey. Entonces, o sea, está bien que, o sea, digo, qué bueno que lo recalques, pero ya ahorita ya todo eso ya no importa, güey. Y ahorita todo lo que hemos recorrido hasta aquí, ya, güey, o sea, estamos aquí, estamos en el momento decisivo, güey. Y la verdad, ahora sí que sin tener nada en contra de nadie, pero pues sí, la neta, pasar esta semana para mí es vital, güey. La neta, yo tenía que haber sido, o sea, lo voy a volver a decir, es que yo tenía que haber sido capataz y ya me acordé de mi error, güey. A mí fue el único que me tocó un comodín y la neta, yo no sabía que habían troncos ahí. Te mamaste. Hubiera agarrado un tronco y seguramente hubiera sido capataz. Pero no, a mí sí me da gusto genuino que haya sido Alfredo. O sea, o era Alfredo o era yo. Si no, no me hubiera dado gusto. Yo soy muy real y lo acepto. No me hubiera dado tanto gusto. No me hubiera dado gusto. Pero si fue él, la neta sí me da gusto. Y aparte que lo está haciendo bien. Güey, obviamente estaban empapados estos leños que prendieron pa' pura verga. Sí, hay que ponerle otra madre, ¿no? Sí, no, a mí me da un chingo de gusto que el Faba lo haya logrado. Y si no era yo, era él o yo. O sea, la verdad es que está... Para mí era más o menos lo mismo, güey. O sea, era estar en el juego equilibrado, ya sabes. No habían agarrado nada, ¿o sí? No, nada más se tostaron, literal, se están empapados los pinches leños. Así como esto, mira. Nah, de hecho, qué chingón que nos tocó a ti y a mí juntos la estación, güey. Mejor, güey. Echamos la estación. ¿De caballos? ¿Eh? ¿De caballos? No, la que fuera, güey. O sea, me hubiera podido aventar yo una solo o la que fuera, pero los dos sabemos que caballo sí requiere de 2 personas. La verdad yo le dije hoy al pinche Freddy de que, güey, ya sé que querías que no repitiéramos, pero, o sea, déjame caballos, yo me la puedo chutar solo sin pedos. Digo, me voy a tardar un poquito más. No, Pero pues me yo la prefiero podría, hacerla la neta, también. pasar, echar solo sin pedos, güey. Ves que es tu pinche mamada. O sea, Si él decide modificar, ¿qué? Si él Está decide empapado, modificar güey. mañana, yo ya le dije que yo en la estación que me quiera poner, yo me rifo. Está empapado. Voy a ir por más papel. Sí, güey. Ahora sí que en la que me toque me rifo. Está haciendo frillito. El normal, la verdad no tanto. Está haciendo el común que tenemos aquí. El normal. A gusto. Es la primer guardia que no me toca con Fada. Todas las otras guardias me habían tocado con el buen Alfred. Y bueno, y otras que yo decidí hacer también por hacer compañía. No, espérenme, no. Me tocaron guardias con Manola, me tocaron guardias. Con Liz me tocó una guardia que nos quedamos aquí platicando bastante a gusto de muchas cosas. Con Manola, sí es cierto, mis primeras guardias que me aventé aquí para cuidar a Jacintita fueron con Manola. Fueron 3, me parece, 3 guardias que me aventé con Manola. Pero una fuimos Manola, Liz y yo. Igual también estuvo muy divertido, nos las echamos platicando. Otras 2 creo que me aventé yo solo con Manola. O creo que una vez fue Manola, Sergio y yo. Y ya después me aventé ya todas las demás con Fada. Muy a gusto aquí, siempre platicando con el buen Alfred. Y después... después esta. Pero la verdad que hacer la guardia es algo que también tiene su encanto, tiene su magia. Sientes un poquito de paz, sientes tranquilidad. Estar al pendiente siempre de los animales pues te da también algo, una sensación bonita, ¿saben? Una sensación de que estás haciendo algo útil, estás haciendo algo importante. Entonces eso es bonito y se siente bonito, la verdad. Entonces,
Pues hoy ya, no sé, la verdad no las he contado, no sé cuántas guardias han sido, pero unas cuantitas ya. Nos informan que ya en esta semana van a ser el hijo de... Y que llevan 2 meses dándoles de, esa información. De Jacinta. Entonces esperemos que en esta semana podamos presenciar ese momento tan especial y tan bonito aquí en la Granja VIP. Y ya, y listo. El tótem ya se ve bastante vacío, hermano. Sí, güey, ese pinche tótem ya no tiene a nadie. Pues nos tiene a nosotros, bro, y a todos los demás. Estamos aquí todavía los que estamos y somos los que somos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Verga. Todavía estamos los que estamos y somos los que somos, hermano. Entonces, esta semanita que este era el día es el día que yo siempre he dicho que es el día un poquito más complicado. La verdad es que no se me complicó tanto. Se pasó como hilo de media. No mames, a mí sí se me pasó larguísimo hoy. Güey, no puedo creer que digas eso, güey. Tuvimos la actividad del canto, güey. Tuvimos, aparte, competimos en la noche, güey. O sea, larguísimo. ¿Qué más se puede pedir? O sea, ¿qué más puedes pedir chingón, un día en la Granja VIP que tener una actividad chingona de algo que nos encanta? 100% muy chingón, pero te juro que no se me pasó tan lento. Yo a mí este día sí se me pasó rápido. Mañana obviamente me voy a ocupar primero en los caballos y después en tratar de hacer una rolilla. No tratar, sino comenzar. Comenzar a hacer, escribir unos versos. Cosa que no he hecho mucho aquí, pero bueno, lo que pasa es que aquí ya sabemos que pues es hay que memorizarlo todo, entonces. Yo la primera vez que escribí una rola aquí me estaba cagando, dije. Iba corriendo a la... Y todo ganábamos, mi compadre. Y todo, sí. Es verdad. Sí, es cierto. De ahí empecé a comer de todo. No te pares, préndete, no pares. No te pares, me haces tan feliz. Creo que se tomó una bicola. Y con eso tuvo para... Pero está bien. Me gusta ese ánimo. Hey. A mí también. Canta tota. Sí. De quien quieras. Media naranja, que no cantaba la de media naranja. Sí, es cierto, tú, mi complemento, mi media naranja. Yo te quiero sin decir palabras. Esto no es un sueño, eres mi otra mitad. Oh, cántalo fuerte, patrón. Tú, mi complemento, mi media naranja. Yo te quiero sin decir palabras. Esto no es un sueño. Es una realidad. Eres mi otra mitad. Eres mi otra mitad. Oh. Venga. Ay, amo esta cena, es de mis cenas favoritas. Estuvo rica la sopita. Cenar sopita siempre es rico. Ay, qué rico, salchicha. Uf. Es que sola no sé. Sabes que en mi casa, a ver, ojo con lo que voy a decir, Nor, yo te amo. Desde chiquito mi mamá, cuando le daba hueva, hacía sopitas Nor deliciosas. Pero ahorita a Emanuel le gusta mucho el arroz de Nor. Pero las sopitas, en general como que no me gustan las sopitas. Es como que tiene mucho tiempo que no me compro una sopita instantánea y me la hago. Y aquí, ¡ay, qué sueño! ¡Qué rico! Me sigue gustando más tu arroz, mi amor, pero esa sopita así de bien condimentada, sabe muy rico. ¿No te gusta con salsa inglesa? ¿Esta? Ajá. Lo voy a intentar. Dicen que es muy rica. Salsa inglesa, limón y tus salchichitas. Pues ya parece botana tú, la salsa esta limón, sal. Ya aviéntale un duro, un chicharrón. Un doriloco ahí. ¿Cómo se llama esa canción? ¿Cuál? Te pertenezco, Tuya soy, tuya no hay día que no me sangre la herida, no puedo más. Tuya soy, tuya la vida.
Parece una tontería cuando no estás, tuya mucho más de lo que jamás me atreví a pensar. ¿Tuviste el disco de colores? No me acuerdo cómo se llamaba. No me acuerdo, es que mis papás me compraban mis Cassettes. discos. Era así de que me llevan al tianguis y me Yo compraban. también compraba esos, pero ese sí, Ajá. los que sí me gustaban mucho, los compraba originales. Y tenía un disco ella que eran 4 portadas, o sea, el libreto eran 4 portadas. Y la cosa de plástico tenía como... Como si fuera... Se llamaba Bajo el arco iris, creo, el uy, disco. no me acuerdo cómo era la portada, pero ella estaba como en medio, ¿no? O algo así. ¿Cómo estaba? Pero es que cada portada la metía, o sea, era como... Tenía un efecto el plástico. ¿Ya no van a querer este? No, que le metías la portada y se movía. Ay, no me acuerdo O sea, de Faye eso. no se movía, Faye se quedaba así, pero todo lo demás A ver, alrededor manita. se movía. Déjame lavar esto. Muy innovadora, avanzada muy avanzada. a su no, época. cállate. Y había otro que era el libreto normal. Pero pon tú que lo abrías y había una foto de ella, así como en blanco. O sea, pon tú que estaba así sentada. Güey, así vas a ver cómo agarra, padre. Vas, antes de que se apague este pinche papel. Mira. A ver. Córrele porque... ¿Qué, güey? Está en sus últimas pinches... Mira. Es que así se agarra, güey. Mira, métesla así. Sí. O sea, obviamente por la humedad, güey, pues tarda en agarrar, güey, pero... No, por aquí no entra. La pajita, güey, le da... Mira, ve, ahorita vas a ver. Sí, Empieza- pero se quema en putiza. Sí, se quema en putiza, pero a ver si agarra ya el tronquito ese que está a punto de agarrar el de hasta abajo. Mira. Ándale, como por todos lados, para que empiece como a amarrar. Ándale, poco hombre. Ahí va. Sí, pero güey, las leñas están tan pinches mojadas. Que están húmedas, güey. Quién sabe si... Sí, están muy húmedas, güey. Pero No, ahorita a pero ver si sí, agarra. sí pifa. Sí, güey, sí agarra. Chance necesitamos un poquito más, güey. Un poquito más, ¿no? Sí. Ahorita ahorita termina de amarrar. Tráete así chingón, unos puñotes. Voy por la carreta, güey. Exacto. Sí, güey. Bien pensado, Golden Kid. Ahí voy, Golden Grandson. Güey, pero ¿sabes qué? Puta, güey. Espérate. No hay tanta como suelta, güey. No, esta es la comida. No, pero esa de ahí es avena. No, ya sé, güey. Por eso. Güey, no es así que tú digas madres, pero... ¿Cómo va? ¿Va agarrando o no? Pues sí, pero córrele porque ya se va a morir. Y si no me termino trayendo toda la ¿cómo se llama? La paca, A güey. huevo, te rifaste. Con eso a huevo que agarra. Yo creo que sí. Se lo ponemos de poquito y a huevo que A agarra. ver. Échale. Te rifaste. Es que la neta ese truquito se lo aprendí al Fada porque Sí, está bueno. cuando andamos aquí Es buena y luego idea. como que está muy húmedo, pero luego así y termina agarrando bien recio, güey, acá bien Sí, pero el peor es que se quema en putiza y no le da tiempo a los troncos de... ese de hasta a los abajo ya leños está de- agarrando. ¿Le echaste de la cosita?
Es que no se le pone encima, güey. O sea, esa madrecita es como para... En el papel, para que esté prendiendo y queme el leño. Pero porque si se lo pones encima solo se quema esa madre, ¿sabes? O sea, no quema el leño. Aguanta. No, digo, en lo que se acaba el timer, güey, seguro lo grabo, güey. No, pues sí, güey. De aquí a las 2 de la mañana. Pero el punto es tener bien prendidito todo desde ya. Es más, vamos poniendo estas madres aquí alrededor para que se vayan secando. Ándale, eso es lo que te iba a decir, güey. Con esas, la neta, sí, en corto, no mames. agarra. Mira cómo empieza a Están agarrar, padre. empapadas. Ahí va. Algunos sí están secos, pero otros no tanto. Pero eso sí hace un paro, güey. Mira, ve, aparte cuando se le va pegando ya así al tronco, ya empieza a agarrar, güey. Mira, de hecho, mira por aquí, güey. Ese ya está agarrando, ya está Vamos todo. alimentando. Pero sí, ¿Qué buena tal idea. ese truquillo? Buena idea esta de la pajita, la verdad. Por eso hay incendios forestales tan cabrones, porque esta madre agarra. Güey, ve lo rápido que prende, güey. Sí, el pedo es que es la pura paja, güey. Pero aquí ya está Si no nada. lo seguimos alimentando, Sí. Pero en algún momento ya agarra y ya no le tenemos que echar, güey. O sea, sí, obvio. de hecho, siento que este ya está agarrando, güey. A ver, ¿crees que no, güey, ya está, ahí va. Pues yo nada más lo veo negro, güey, no está agarrando rojo. Que, güey, están muy húmedos, güey. Seguramente hasta les cayó entre el rocío y el agua, güey. Pero no dudo que sí vaya a agarrar, porque siempre Fada y yo, neta, cuando estamos aquí, nos tardamos como media hora, 40, pero ya la última hora, güey, ya está aquí, güey. Ya no le tenemos que echar, güey. De hecho, yo ya nunca lo pongo, güey, realmente, güey. O sea, siempre nos esperamos a que toque el grillo, güey, pero... La neta, Sí. esta es de mis horas favoritas. O sea, de hecho, a mí hacer la guardia también me gusta, güey. A mí me mama, güey, estar aquí afuera, pero con el fuego. Sin el fuego no tiene sentido estar Pero ahí va, aquí. güey, ahí va. No os desesperéis, son... Verga, 13 días, güey. Sí, güey. Eso es lo único que también están... Es una de las cosas que están en mi cabeza, Me urge güey. ya salir de aquí. O sea... Ah, caray. ¿Y ahora? Chinga. ¿Clase de pintura o qué? No mames, esta hora, güey, ¿cómo crees?
Dime. Empieza la guardia, No mames. que les avisan con el gallo. No mames. ¿Eh? Sí, no, esas... Como quiera, ya aprendimos el fueguito, ¿sí agarró? Pues no Es que le mucho. enseñé el truquito de la paja, Ah, para que agarre. hasta que suene el gallo. Ok. Órale. Pero ya estamos ahí, Fada. Gracias. La Fogage. Vamos, la mitad de la guardia. Sí. No mames. No han ni empezado, güey. No, güey. El único que prendió fue este que puse al final. Todos los demás están Muy mojado. prietos, güey. Literal no agarran el pinche pedo. Yo fíjate que todas las guardias que he hecho, la neta solo con Alfred las prendí porque cuando estuve con Manola nosotros no poníamos. Y cuando estuve con Lista me aventé un par. Bueno, ahorita estaba contando, creo que con Lista me aventé 2, con Manola 3. Pues tú estuviste en una con Manola aquí y yo, ¿te acuerdas? Sí. Pero nosotros no prendíamos las dos. Ve, solo se carboniza, pero no se pone rojo. Es que, güey, está bien, Mira, ahí va, ese de hasta abajo ya está, güey. Ese de hasta abajo ya está agarrando, no me digas que no. Míralo de aquí. Velo de este lado. ¿Este? Ahí, justo ahí donde estás tocando ahí, Sí. eso ya está agarrando. Eso ya está agarrando, güey. ¿Qué pasó, ma? La Jacintuki. A ver, déjame entrar con ella. ¿Qué pasó, ma? ¿Cómo te sientes? ¿Qué pasó? ¿Qué pacho? ¿Tú qué, Caneluki? ¿Cómo estás, ma? ¿Eh? ¿Cómo vas? ¿Cómo te sientes, cosita? Ya mero. Ya estás sanada. Y aquí te hace compañía la Caneluki. Tienen su camita que les puso el buen Alfred. No te levantes, chula. No te levantes, chula. No, cómo la está cuidando la Caneluki. No, ahora sí ya está la Jacintita, ya está que no se puede ni mover, güey. Ahora sí ya, neta, ahora sí yo creo que ya no es coto, güey. Ya debe estar a nada. Pues, güey. ¿Prendió? ¿Tienes algo mejor que hacer ¿De qué, güey? que ¿Ahorita? esto? Pues no, güey. De hecho, aparte te digo que a mí me gustan las guardias, güey. Sí, pues Sí, ya. porque en las guardias la verdad es que literalmente... Ah, ya me acordé, también me tocó hacer una guardia con el Kix. También platiqué chido con él.
Sí, güey, yo en las guardias, la neta, así como que se o sea, como que me imagino que estamos, no sé, güey, en Valle o no sé, en cualquier otro lado, güey, ¿sabes? Y pues ya te pones a pensar en otro rollo, también ayuda. Ahora sí que la guardia es terapéutica. Sí, güey, la neta, sí, el fueguito más que nada. Por eso me dijiste, ¿quieres prenderlo? Y yo, güey, obvio. Nada más que lo que sí es que no cenamos, cabrón. Pero ahorita vamos a ir, pues todavía ni está el gallo, güey. Pues yo digo que vayamos a cenar algo, un sándwich o algo y ya vengamos, güey, porque tengo Va, hambre. si quieres, lánzate para que mantenga esta madre viva. Luego te preparo uno, güey. ¿Es un sándwich? Soy muy específico. O voy yo, ¿Me específico de qué? con mis sándwiches. ¿Pero con qué lo quieres, Me güey? gusta perfecto así como yo me lo hago. Soy muy mamón para el sándwich. ¿Pero qué? ¿Cómo? ¿Qué lo quieres con mayonesa, mostaza? Se aguacate? agarro, le pongo mayonesa, pero bien generoso. Generoso. Luego le pongo chipotle, pero no el chile, güey. La salsita del juguito. Sí, lo que queda como... El juguito. Pum, pum, pum. Le pongo 2 de queso, pero no es como que hay. No, güey. Los parto, pues yo tengo OCD. Entonces los parto a que queden perfectos las líneas. Pum. 2 láminas de queso. Las acomodo así para que quede perfecto. Y del otro lado le pongo aguacatito así, perfecto también. Chuc, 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 chuc. Ah, no, pues mira, si vas a estar con esas, ve a aventarte, prepárame uno, güey. así. Órale, No, pero, el güey. mío no hay tanto rollo, o sea, nomás... No, con obvio que te lo tenga- voy a hacer igual que el mío. No, digo, igual, sí, no, se ve rico, pero pues igual de mí, o sea, con las de queso, de hecho, igual y yo no quiero 2 de queso, yo nada más una, pero sí 2 de jamón, güey. ¿Entró el ojo? Sí. Yo me encargo, güey, ahorita yo le hago aquí. Sí, Va. el mío vale, o sea, como que Ya estás. jamón, queso y el aguacate sí es muy importante y mostaza. ¿Mostaza? Sí, claro. Ya estás. Gracias, güey. Sí, porfa.